India's Republic Day mate India adet Constitution kedeng pon arni ke talon dunalong Bokajan alongta mesen met pensi talon ponlo. Bokajan Sports Association pathu aklamalong ada por pioneer kebra minute pli kebra por Bokajan SDO Civil Kimi Additional District Commissioner Kakumoni Saikia ECS ben adimaklong palisi karlitang atumaphan chikimo pon. Aduntu March pas kidamji atum pen Chipachinia por NC det pialama intur ponlo. Lapen Assam Sarkar pen ki claim kidam lapen kideng pon asai mo mukha kido anarat angno lamthi jai ponlo. Aduntu kachitong don CRPF 2nd ASRF College students lapen school house omar atum pen lang mesen pen March pas kidam peklang ponlo. Lasopi Karbi Assamese Garo lapen klim somara tumpen lang mesen methang pindeng sumpot pen kekan peklang pon. Lapen March pas kedam atuma phan kachitong dun aluhi atumpen nong e lapen certificate pajer pon si mesen pen pichun ponlo. Bokajan penananterang Karbing long life.